Ni sa dina sara na dara serevaki Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka dina veiqaravi sa mudigitaki, ni sa bula ni yadra vinaka vei kemuni kece sara na wekada, ni sema tu mai na bogi vinaka nikua. Ara na yadra na veivanua kece sara ni dau lesu voli mai kina, cola vina. Dou bula maleka. Bula vina, bula re. Malo bula vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai ena loma ni waqa levu ga na MV Bogi Kei Iko, ena wase ni gauna vakarautaki na daru serevaki Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka dina veiqaravi sa mudigitaki. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na sema toka mai ena bogi vinaka nikua, ena veivanua kece sara ni vakarorogo toka mai kina, se na yasa ni vuravura cava ka ni sema toka mai kina ena bogi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Na daru serevaki Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nanuma e dua na iloloma ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qo na ka sara ga mo cakava. Na live video sara ga o ni sarava tiko qo, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, tiko na bitika na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ka ni sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Ena yasa ni vuravura cava ni dau lesu voli mai kina. Vei Apenisa Vunisa Waqawai, ara na yadra. Vinaka sara vakalevu na dau vata tiko mai, vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada ka ni dau vata voli mai vanua tani, marama Tovata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Vinaka sara vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale ga na wekada ka ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Ena veivanua kece sara ni qaravi tavi, vei kemuni kece sara na security ni veikabani, na liga ni lawa ni noda vanua, na mataivalu e wai kei na vanua. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na sema voli mai Australia kei na vuku ni qaravi tavi ka ni dau vata voli mai kina ena bogi vinaka edaidai. Ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na wekada ka ni sema toka mai vanua Jese na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena veivanua kece sara dau sema toka mai kina. Kei ratou kece sara na nomu ilalawa. Di Saumuri Naitege, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Ena vakabula tale kina loma ni House of Pain Bar, vei ratou kece sara na sema toka mai kina. Tinai Miama Leovari mai Delaibalao ga qo mai Lautoka, vakabula tale vei Tekuru kei ratou ga na noqu rosi ni cau. O Baby John Reus, vakabibi ga ena loma ni koro e Yanuya mai Malolo. Sa dina, dou bula vinaka mai na loma ni koro e Yanuya mai Malolo. Vinaka sara vakalevu na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena vakabula tale vei ratou tale ga na dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro mai Viti, vei Nei Lapeka kei ratou kece sara na nona vuvale. Eta Wipi, bula vinaka. Na loloma tu yani vei kemuni kece sara na so se yaqona tiko mai dua na bilo. Vinaka sara vakalevu Tovata, vakanuinui vinaka tu yani. Pet Nakailoma, bula nakua. Vinaka sara vakalevu na dau vata tiko mai. Di Saumuri Naitege, nanumi ga na vuvale na Ro Naitege mai na Vuniasi Naitasiri. Na Vuniasi mai Naitasiri, ka vaka tale kina vakabula tale vei Ela Kaivai. Nanumi ga na vuvale na Kaivai e Muaniweni mai Naitasiri. Dou bula vinaka mai Muaniweni Naitasiri. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati, cola vina. Dou bula maleka. Kolinio Rainima, cola vina, dou toka ga qo na kena buli roti, me vakayakavi ga qoka. Mai Muni Ponds e Malevani, sa dina, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni buli roti, na vuku ni vakayakavi. Lagilagi Tuiviani, bula vinaka. Josefa Are, isa, ni bula vinaka. Mai Melbourne ga qo, sema toka mai kina Sailosi Tikoduadua. Kerea ga na sere me qai voti ga vei iratou na luvequ o Jonathan, o Buva kei Kara. Vinaka sara vakalevu na dau vata tiko mai. Tarai Vini Nawati, sere ka tara me qai voti ga vei iratou na Vunilagi family. Kei Wini Cagilevu, bula vinaka, na sere ka tara me qai nanumi ga kina na veitawana tu na Kavalisi Sukava Ba e Matintar mai Nadi. Sa dina sara, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece sara na veiwekani ni vakarorogo toka mai, eratou lagata na nodaru sere vou. Na matasere rogo ena noda vanua na The West Fiji. Vakabauta ni vuqa vei keda, sega ni vuqa vei keda na irogorogo ni matasere qoka na The West Fiji. Liutaka tiko na matasere qoka o Suliasi Lilakeba, ka vuqa sara na nona veisere rogo kilai tani ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Ka vakabauta ni vuqa vei keda, e sega vakadua ni vuqa vei keda na turaga qoka ena vuku ni taledi ni lagasere. Tu vua. Vuqa sara na veisere rogo ka sa katona, rogo ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. E dua tale na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Lagata tale na turaga qoka o Suliasi Lilakeba ena matasere na The West Fiji. Yaca ni nodaru sere tiko na Hotus. Yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Hotus. E vola ga na turaga qoka o Suliasi Lilakeba, ka katoni ena vola ni katokatoni na Baka Production Fiji. E katona sara ga na turaga qoka. Na tala ni sere qoka na Hotus, vei kemuni kece sara na veiwekani ni vakarorogo tu mai. E sa qai release ga na vatavata ni YouTube ena vica ga na aua sa oti. Vitu ga na aua sa oti sa qai release mai kina na YouTube. ka sa nanumi me na serevutaki sara vei keda ena bogi vinaka nikua. Qo ka na italanoa sara ga na Audrey me baleta sara ga na kedratou italanoa e lewe vica na gone ni Viti ka ra gole tu vakacakacaka i Niusiladi, e? Ra gole tu vakacakacaka i Niusiladi ka yaca ni nodra matailawalawa toka qo ka na Taliban Squad, e? Yaca ni matailawalawa. Na italanoa sara ga na Audrey e buli wale sara ga me ivakananumi wale ga ni nodra gole tu vakacakacaka ki na vanua levu o Niusiladi o ira na matailawalawa qo. Ka ra gone ni Viti taucoko, ra cavutu mai na dua yasana. Ka sega ni dua na gone vulagi e lewena tiko na matailawalawa qo, e. Dua na ka na levu ni vosota kei na veika dredre era lako curuma ena vuku ni draki kei na yadra vakamataka lailai ena vuku ni gole cakacaka. Na so na gauna ena vuku ni kena biu tu mai na vuvale ena vuku ni gole tu vakacakacaka. Yaco tu ga na veiqiriti, so na gauna me na dra luku vakalailai. E sa dau iwali tu ni veigauna kece me ra dau gole tu kina cakacaka. Na vosota kei na cakacaka vata, e? Me vaka ga ni vu ni nodra gole i Niusiladi na cakacaka me rawa ni na tauri cake kina na nodra bula ni veivuvale ena nodra vuvale ka ra biu tu mai Viti, e? Me na vosota kei na yalovata ena vuku ni yalo ni cakacaka. Yaca ni group tiko qo ka na Taliban Squad. Na kena coka toka ga o tamai Se, se o Joe mai na Yawasara. Vica na turaga ka taura rawa mai na yacadra ni ra lewena tiko na matailawalawa qo ka o tamai Se, o tamai Sai, o Mutini vei tamai Tubuna, o tamai Tui, o Manoa, Alipate, o Maikeli, Eremasi, o Lorosio, o Timi, o Peceli, o Sakeo, o Mario, o tamai No, kei Neori, o Samu, o Mateo, o Vilive, Kalioni, vata kei Ledua Lutu mai Lagi. Lewena tale tiko ga na matailawalawa qo ka o Mario vata kei Sailasa, e? Lakolako ga ni vosota kei na cakacaka. Ka sa lai rawa sara tu kina na cakacaka ena vuku ni saga, ena vuku ni kena vinakati me tauri cake na bula vakavuvale. Mai vei iratou kece sara na matailawalawa ka ratou a gole tu ena vuku ni qaravi tavi mai na vanua levu o Niusiladi. Ratou na gole tu ni vakacaka na yaca ni kabani ratou lai cakacaka kina na Hotus. Yaca ni squad na Taliban Squad ka ra cavutu mai ena veidui yasana kece sara. E turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, daumaka me daru sa na rogoca sara mada nikua na sere ka daru na sarava tale ga na kena yalayala. Na veivanua kece sara na vakarorogo tu mai kina ena bogi vinaka edaidai, na sere qo sa voti tale tiko ga vei kemudou kece sara na ilala ni Ledua Lutu mai Lagi. A dou vakarorogo tu mai qori mai na vanua levu o Niusiladi ena kabani totoka na Hotus, ka sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena bogi vinaka edaidai. Daru rogoca sara ka na sarava tale ga na italanoa ni nodaru sere vou, e? Nanuma, na live video qo heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata kei na taro, sauma tale mai na taro, kena levu na kena vinaka. Toka vata na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei Suliasi Lilakeba ena matasere na The West Fiji. Ena talanoa ni sere na Hotus, kedra italanoa na mate ilalawa ka ra gole tu vakacakacaka ena vanua levu ko New Zealand. Ena vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada. Au ni taleitaka tu mai na talanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na mate ilalawa ka ra gole tu vakacakacaka e New Zealand. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi mai vanua tani. Ka vakanuinui vinaka tu ga ni vei Mario, Sailasa, Johnny Kada kei Ledo. Ratou lewena tale tu ga na mate ilalawa ena vuku ni gole vakacakacaka e New Zealand. Ena kabani totoka na Hotus, e yaca ni squad tu ga na Taliban squad. Ena vakanuinui vinaka tale ena veivanua kece sara ni vakarorogo tu mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei John Kumar, Ram Ram, bula vinaka mai Baravili Road mai Sigatoka. Sereima Nakabiti, bula vinaka vakalevu sara vakalevu na dau vaka tiko mai. Vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua, na veivanua kece sara a dau sema toka mai kina. Paul Temex, na sara vakalevu na sema toka mai. Asinate Roga Seana, sera me qai voti ga vei Mister and Missus Waqanaceva, i Labasa, local timba kei Phil Nate, Lagi ka vata tale kina vei Kasi kei Telu. Ledo Lotumailagi, lewena tale tiko ga na mate ilalawa ena vuku ni gole vakacakacaka ena vanua levu o Hotus, mai vanua levu o New Zealand ena kabani totoka na Hotus. Vakanuinui vinaka tale vei Ledo Lotumailagi kei ratou kece sara na nomu ilalawa. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Heart, like, share taka na live video na kena levu na kena vinaka. Vata tale kina taro. Oti gona biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Nomuni tukada ni veiqaravi sa mo digitaki. Maroroi tiko na bula me yacova tale na gauna ka tarava.